Görüyoruz. Şimdi hemen bir girişini yapalım. Ve bak yapacağım şimdi. Şuraya alayım bunu. Şimdi öncelikle uyandırıyoruz. Yani uyanıyoruz. Ve şimdi bak yapacağım ve Granny buraya gelecek. İnşallah. Şöyle şimdi bu şekilde yatağın altına girip çıkıyoruz. Hı. Hı hı. Bir şey var. Buradan böyle ilerliyoruz. Bu şekilde. Bakayım. Bu ne ya? Anlatamıyorum. Burada Granny'nin kızı var. Ölmüş ama. Granny öldürmüş. Arabanın anahtarı. Ne bulduk? Şuraya girelim. Az. Şimdi kitabı bulmam lazım. Ki o Granny'nin kızını canlandırayım. Gidiyoruz. Bir şeyler düşürdüm orada. Ay yanlış çıktım, dur. Aklım. Şöyle. Şimdi şöyle yukarı çıkıyoruz. Şu numaralara dikkat ediyoruz. Bakın. Bir dakika. Bunlara dikkat ediyoruz. Çünkü bu ne olur biliyor musunuz? Asansörden sonra çıkacağımız yeri belirliyor. Yani kutuyu seçmeni belirliyor. Öyle. Neyse tamam. Bakayım. Burada da bir şey yok. Tüfeği buldum. Ama bir dakika, şu an tüfekle bir işim yok benim. Hiçbir şey yok ya, bu ne? Tövbe yarabbi. En azından kitabı bulsam, yani başka bir şey bulsam.
Okey, bulamıyor. Hı. Buraya iniyorduk. Korku oyunu önerin bu arada bana. Ay. Neyse gelemez. Bakayım. Tamam şunu alalım ya. Biraz şöyle bakacağız. Tamam. Kuş yemini de bulduk. Okey. Kuş yemini birazdan gelip alacağım. Bu bir demir sopa. Türkçesi yani o. Bu da biber gazı. Spreyi. Kuş yemini alalım. Şuraya. Bunu açıp da geçti. Şimdi ayo buraya. Al. Anahtar o. Aa çekiç bulmam lazım. Şuradan şunu. Düş. Bu ne? Ben Türkçesini bilmiyorum. Kitap buradaymış ya. Şimdi gidiyorum. Şunun canlanıp yürümesini bekleyeceğiz. Yürüdükten sonra da artık bakacağız. Evet başladı şu. Daima anahtarı çıkarsın. Tamam. Şimdi bu kadar ilerlemiş. Tamam. Bu eriyecek şimdi. Gidiyor. Gitti. Neyse. Şunu atlayalım. Atladım. Oturma odasına yakın buradan gidebilirim. Sonra buradan. Ay. Tamam. Bir bakalım.
Dur. Şurasını açalım. Tamam. Örümcek niye peşimden geliyor benim? Geçti. Bir şey yok. Geçti, hemen bu yana geçiyorum. Şimdi ay. Bakayım burada bir şey var mı? Silahın diğer kısmı. Çıksana be. Tamam, şimdi yukarı çıkıyorum. Ay. Evet, en son ay burada kalmıştık. 40 saattir mecburiyetten dolayı duruyordum. Çünkü bir şeyler yaptı. Birazcık işim vardı. Onları hallettim. Bir şey karıştıracaktı. Onu karıştırdım. Gidiyorum. Bu arada ayaklandım ama video bitiyor. Bu arada benim ilk sesli videom. Ama ileride Toka Boka videoları, başka oyun videoları falan çekebilirim. Ev turu isterseniz ev turu çekerim. Yani ne isterseniz çekebilirim yani. Yeter ki siz şunu çek yazın, ben çekeyim. Ama abone olması lazım. Tabii ki de nasıl gidiyorum. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın bu arada. Allah. Var tamamla. Acaba geliyor mu, bakacağım şimdi. Şimdi 2 numarayı seçeceğiz. Kaybettim, şaka mı? Ay. Yakalandık yine. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.